Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من غزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب العالمين. Semua itu baik. Pada maknanya juga di sini juga pada maksud yang di atas, rasul-rasul itu kami lebihkan sebahagian mereka atas sebahagian yang lain. Di antara mereka ada yang Allah berkata-kata secara langsung dengan mereka, ada yang Allah berkata-kata langsung secara mereka, seperti contohnya Nabi Musa. Allah bercakap dengan Nabi Musa, dan sebagainya Allah meninggikannya, sebagaimana Allah meninggikannya, sepertinya ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia langsung berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala ketika peristiwa Isra dan Mi'raj. Sebahagian Allah meninggikannya beberapa darjat, dan kami berikan kepada Isa putera Maryam beberapa mukjizat, serta kami perkuatkan dia dengan Ruhul Qudus. Ruhul Qudus, menurut Ruhul Qudus ni, menurut sebahagian mufassir, yang dimasukkan Ruhul Qudus ialah malaikat Jibril alaihi salam. Baik. Dan jika Allah menghendaki, nescaya tidaklah berbunuh-bunuhan orang yang datang setelah rasul-rasul itu. Setelah datang kepada mereka beberapa keterangan, akan tapi mereka berselisih, maka ada di antara mereka yang beriman dan ada pula di antara mereka yang kafir. Seandainya Allah menghendaki, tidaklah mereka berbunuh-bunuhan, akan tetapi Allah berbuat apa yang dikehendakinya. Baik. Ada makna maksud 254, wahai orang yang beriman, belanjakanlah, yakni belanjakanlah ke jalan Allah sebahagian dari rezeki yang telah kamu berikan kepada sebahagian dari rezeki yang kami telah berikan kepadamu sebelum datang hari yang pada hari itu tidak ada lagi hari jual beli, dan tidak ada lagi persahabatan yang akrab, dan tidak ada lagi syafaat. Ini maksudnya usaha perantaraan dalam memberikan sesuatu manfaat bagi orang lain atau mengelakkan sesuatu mudarat dari orang lain. Syafaat yang tidak diterima Allah adalah syafaat bagi orang kafir. Jual beli, tidak ada jual beli, tidak ada lagi persahabatan yang akrab, dan tidak ada lagi syafaat, dan orang kafir itulah orang yang zalim. Jadi Allah kata anjuran membelanjakan harta, yakni kongsikan rezeki kita, kongsikan harta kita kepada mereka-mereka yang sangat-sangat memerlukan, sangat-sangat memerlukan sangat kasih sayang daripada kita, bantuan daripada kita, untuk mereka meneruskan kelangsungan hidup di atas muka bumi Allah ini. Bukan soal kita ada banyak, bukan soal kita ni siapa, bukan soal kita ni kaya atau sebagainya, tapi soalnya sanggup tak sanggup kita nak kongsikan, atau sanggup tak sanggup kita nak memberikan. Kalau kita memberi, insya-Allah Allah akan gandakan, Allah akan gandakan atas semua apa yang kita bagi. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Kalau kamu bersyukur dengan suatu nikmat yang aku berikan, maka aku akan tambah lagi. Tapi kalau kamu kufur, wala in kafartum inna adzabi lasyadid, maka kamu akan tahu siksa aku sangatlah dahsyat. Kalau kita kufur, Allah akan tarik semuanya. Jadi kesempatan kita ada dalam 10 hari terakhir dalam bulan Ramadan ni.
sama-sama kita kongsikan rezeki yang kita ada, rezeki yang kita dapat ini dengan orang lain. Duit yang kita ada sekarang ni belum tentu hak kita. Duit yang kita miliki pada hari ini, harta yang kita miliki pada hari ini bukan hak kita. Hak kita yang mana? Hak kita tu apabila kita memberi pada fakir miskin ataupun anak-anak yatim, yang kita memberi itu adalah hak kita. Yang kita pegang ni belum tentu jadi hak kita. Yang kita memberi itu dah tentu itu adalah hak kita nanti di akhirat. Allah akan kira itu adalah pemberian daripada kita, walaupun sedikit, tapi itu tetaplah pemberian, dan kita hidup memberi manfaat kepada orang ramai. Itu hak kita. Yang kita pegang ni belum tentu jadi hak kita. Boleh jadi yang kita pegang ni adalah hak esro, hak TM, hak kereta. Kita nak kena bayar bil esro, bil bayar kereta bulan-bulan. Belum tentu, bukan hak kita. Tapi yang kalau kita beri tu, yang kita bagi tu pada fakir miskin, anak-anak yatim, itu sudah tentu menjadi hak kita. Jadi kongsi rezeki, manfaat, kerana Allah sangat suka orang yang dapat memberi manfaat kepada orang ramai. Kita hidup ini bukan atas sebab kita hidup ni bukan untuk kita sendiri, bukan untuk kita seorang. Kita beribadah kepada Allah, jangan kira untuk kita seorang. Tapi kita hidup untuk membagi manfaat, kerana Allah sangat suka orang yang beri manfaat kepada orang lain. Kita hidup untuk kita sama-sama memberi manfaat kepada orang lain. Sangat Allah suka. Kalau kita nak buat sesuatu tu, macam kita kata tadi, di antara memberikan suatu manfaat tu bagi orang lain atau mengelakkan suatu mudarat. Jadi kita nak buat sesuatu tu, kita fikir, kalau kita bagi ke orang ni, adakah dia membagi manfaat pada kita? Adakah dia membagi mudarat pada kita? Tak, dia tidak bagi mudarat kepada kita. Kita menyumbangkan sedikit bantuan pada fakir miskin, itu sangat beri manfaat pada kita, dan kita memberi manfaat kepada dia juga, membantu dia. Baik, insya-Allah. Pada ayat kursi, Allah tidak ada Tuhan melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus menerus mengurus makhluknya, tidak mengantuk dan tidak tidur. Kepunyaannya apa yang ada di langit dan di bumi, tiada apa yang dapat memberi syafaat di sisi Allah tanpa izinnya. Allah mengetahui apa yang di hadapan mereka dan di belakang mereka, dan mereka tidak mengetahui apa-apa dari ilmu Allah, melainkan apa yang dikehendakinya. Kursi Allah meliputi langit dan bumi. Sebagai mufassir, dia mengartikan kursi dalam ayat ini adalah ilmu Allah. Takwil makna, setengah ulama dia mentakwil makna ni, kursi ni dengan ilmu Allah. Ada pula yang mentafsirkan dengan kekuasaannya. Ada ulama yang mentafsirkan, ada yang ulama tafsir menafsirkan kursi di sini bermaksud ilmu Allah meliputi langit dan bumi. Ada ulama tafsir juga yang mentafsirkan dengan kursi ini bermaksud dengan kekuasaannya. Baik. Dan Allah tidak merasa berat memelihara keduanya, dan Allah Maha Tinggi lagi Maha Besar. Baik, tengok pada ayat 256, tidak ada paksaan untuk memasuki agama Islam. Sesungguhnya telah jelas jalan yang benar daripada jalan yang sesat. Kerana itu barang siapa yang ingkar dengan kepada taghut, taghut ni ialah syaitan. Syaitan dan apa saja yang disembah selain Allah. Itu taghut. Yang disembah selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu dipanggil taghut. Taghut. Dan beriman kepada Allah, maka sesungguhnya dia telah berpegang kepada simpulan tali yang amat kuat dan tidak akan putus, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Jadi maksudnya tak ada paksaan untuk siapa-siapa yang nak masuki agama Islam. Islam tidak pernah memaksa siapa pun untuk memasuki agama dia. Siapa yang terbuka masuk. Baik. Pada ayat ini juga, ayat ini diturunkan diturunkan ketika ada seorang sahabat yang bernama Husain, apabila dia memaksa anak-anaknya, yang masih anak-anak dia ni menganut agama Nasrani.
Dan dia memaksa anak-anak dia ni untuk memeluk agama Islam. Tetapi anak-anak dia ni menolak untuk memeluk agama Islam. Jadi maka turunlah ayat ini. Jadi tak ada paksaan untuk memeluk agama Islam. InsyaAllah. Allah Subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah. Terima kasih banyak-banyak. InsyaAllah setakat tu kita punya talaqi Al-Quran, perkongsian kita pada hari ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi malam ni, mungkin bersama dengan Ustaz Afiq atau Ustaz Nan. InsyaAllah doakan semoga kita semua diberikan kekuatan, diberikan kesihatan yang baik, dapat kita hidup memberi manfaat kepada orang lain, kita membantu orang-orang yang memerlukan, kita membantu fakir-fakir miskin. Dalam keadaan sekarang ini mereka ramai yang terjejas, ada yang terputus bekalan makanan, ada yang terputus bekalan elektrik dan sebagainya. Ada rumah yang saya pergi tak ada kipas, tak ada lampu, ada yang mandi menggunakan air, orang panggil air telaga, kan. Jadi insya-Allah kita sama-sama membantu saudara-saudara kita yang yang melalui kesusahan ni, kita menghadapi ujian ni dah begitu lama. Jadi kita sama-sama bantu mereka, kita support mereka supaya mereka boleh rasa sedikit kesenangan, sedikit kasih sayang daripada kita semua. Kesusahan yang mereka lalui itu sebenarnya adalah ujian buat kita. Ujian buat kita. Adakah kita hanya mampu untuk melihat saja mereka dalam kesusahan, ataupun kita mampu untuk bangun dan memberi sedikit sumbangan, dan kita bangun untuk berkongsi rezeki bersama mereka. Itu adalah ujian buat kita sebenarnya. Adakah kita hanya melihat saja kesusahan mereka? Kalau kita melihat saja kesusahan mereka, kita tak bantu, Allahu Akbar, janganlah sampai jadi macam tu. Moga-moga ada terdetik sedikit dalam hati kita keinsafan, keikhlasan, dan orang kata sedikit kesedihan buat mereka, kan. InsyaAllah rezeki, dalam rezeki kita tu ada rezeki mereka, dan kita berhak untuk berkongsi dengan mereka, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna min ahli syafa'ati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'al lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna mimma nasina wa 'allimna mimma jahilna warzuqna tilawatahu ana 'alaina wa atrafan nahar waj'al lana hujjatan ya rabbil alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allah Subhanahu wa ta'ala a'lam. InsyaAllah kita berjumpa lagi. Yang baiknya semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kurang dan yang tidak baik itu penyusunan kata, percakapan yang tidak baik, itu semestinya daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.